Luz, cámara, ¡acción! Hoy presentaremos la letra M. Es una letra maravillosa. Es linda como una mariposa. Si las juntas con las vocales, sílabas formarás. Luego palabras tú escribirás. Ven, te invito a unirlas, de seguro te divertirás. La M con la A, ma. La M con la E, me. La M con la I, mi. La M con la O, mo. La M con la U, mu. Con ella se escriben las siguientes palabras: mamá, memo, mimo, moto, mula. Vamos a comenzar este lindo recorrido. Aprender a leer y escribir desde ahora será muy divertido.